Duol mar jodongo mawuok e dhot mar Mao singo ne gibiro siro lwedo jatend piny William Ruto e ng'wech mar laro kom tend piny e tama mar ariyo yiero ma higa 2027 ka giloso e boma ma Narok tok romo ma piny mar walo jakom Kemsa ma bende ne en gavana ma kaunti ma Narok Samuel Ole Tunai mar laro kom Senate. Jodongo go owacho ni Ole Tunai owinjo kel telo mar dongruok maket kod ma Ruto osebedo ka chwalo godo dongruok mathoth e gwengego. Hata Ruto pia amefanyia wa Maasai kazi kubwa. He has done a lot of work to the Maasai community. What we request as a community is to extend the generosity that he has showed to the people of Narok and to the people of Samburu. Katika prosession zote za Kenya hajasawa Masai. Na kwa nini jamii ya Masai wasahau mtu kama huyo? Huyo tunaambia tuko pamoja na yeye. Sisi tumeona ya kwamba kuna mtu anaomba kiti kwa haki. Tunai tumesema kwa kauli moja kama jamii ya Masai ndiye atakuwa senator. Hebu nyinyi muinue marungu watu waone ya mativi wote. Senator Tunai. Senator Tunai. Tumeungana sisi watu ya Narok kwa kitu kimoja. Na tumesema Senate 2027 tunabatia Tunai kwa senator wetu. Tunataka kuambia rais wetu waangalia Tunai. Kwa sababu Tunai ni rafiki yake. Hata kama iko hii kitu ya kushanganyaka na ODM na nini, waangalia Tunai kwa sababu Tunai yako na nguvu katika Narok County vile aliongeza ikiwa mwenyekiti wa governor, na tunaona kama ataweza. Kawuok Narok wadhi